Nunatsinni ersinartunik oqaluttuaqattaattarneq ileqqutoqaavoq ullutsinni suli aallunneqartoq. Unnummut ersinartulersaartoqassaaq siullermilli paasiniassavarput sooq taama oqaluttuaqattaarusuttartiginerluta. Kalaallit Nunaanni ersinartulersaartarnerup suna immikkuullarissutigaa? Immikkuullarissutip oqaatigisinnaassavara oqaluttuataani, oqaluttualeraangat ilaqitamik qanigisamik oqaluttuaanut oqaluttuartaramik. Tassa imatut, qanoruna. Ilumoorsarlugit, piviusunngorsarlugit, oqaluttuartup oqaluttuarfigisani upperiniassammagit. Taavalu allaaqutigivaa inuttaani soorlu allanut nunani qivittoqarneq ajorput. Qanoq isigaangatta taanna ersisartugut? Erserusukkaangatta immaqaluunniit qanoq ersinneq misigileraangatsigu kisimiitilluta aamma taartumiitilluta misigisarparput. Pissutigalugu avatangiisit sungiusimasagut qaamasumi qimattaratsigit taartumullu pigaangatta immitsinnut fokuseererfiginerulartarput. Imaappoq immitsinnut takusinnaalernerulluta samminerulluta immitsinnut. Taava maluginiarnerulartaratta. Taavalu avatangiisitsinni taartumi takusinnaanngisagut nalusagut ersigisutut ilertaratsigit. Immitsinnut annilaangagilerlugu ilaa susoqassanersoq. Sunamiuna ersigigipput? Tassa immaqa qamaniittuuterput. Tassa ila imminut ersisarsinnaavoq immaqa imatut taagaanni meeraanitsinni oqaluttuarineqarsimasoq ersinartut tusaasimasagut immaqaluunniit misigisimasagut suliarisimanngisagut taqqamaniittuutigut. Qaffakaatilertaratsigit nalusatsinnik soorlu timi eqqaamasai, qarasat eqqaamanngisai misigisimasagut. Takkuteriataartarput taavalu ila qarasatta nalusatsinnik takutittarpaatigut assigiinngitsut takorluukkat qanoq pisoqarsinnaaneranik takutitsisut. Ersilersilluta taamatut. Ersinartulersaartarneq meeqqanik sunniuteqartarpoq. Qanoq? Taanna ersinartulersaarneq meeqqanik, meeqqat tusaatillugit ulorianarsinnaavoq, oqaatsit qanoq aninnerit apeqqutaatillugit soorunami. Soorlu ila meeraq takorluuisinnaagami, oqaluttuaq taakku aninneqartut takorloortillugit annilaanganartutut ersinartutut aamma takorluulersinnaagamigit taavalu misigissutsinik aamma toqqortilerlugit inersimasunngornerminni taamatut suliarinngitsoorlugit taava ila nammaannartutut ilerlugit taamatut aamma sunniuteqapilussinnaapput. Ajunngitsortaanut isiginiassagaanni meeqqat immaqa inuusuttunngornermi ornigisarpaat ersinartulikkersaarneq. Misigissutsiminnik misileraallutillu suliarinninnermut aallaaveqartarput, suliarinnikkusullutik. Kisianni aamma aporfiilertarput angajoqqaat immaqa meeqqaminnik oqaluttuarfigitikkaluarlutik nipangersaasinnaasarami. Immaqa illaatigiinnarlugu immaqaluunniit arlaatut nassuiaasersorniarlugu. Imaluunniit naveerlugit. Assigiinngitsunik kinguneqarsinnaasarput. Kisianni tassa una pingaarpoq aamma meeqqap taakku sunaana tikinniarsarigaa. Meeqqap fantasia takorluuisinnaassusaa angajoqqaaninngaanniit pulaffigineqarnissaa. Taamaasilluni aamma meeraq nammineerluni sungiusarsinnaagami misigissutsinik qanoq suliarissanerlugit, qanoq qanillattussanerlugit ammasumik oqallisigineqassappata. Aamma eqqaasinnaavara una, inuusuttut meeqqallu eqqaaneqarput, filmimi isiginnaaraangama ilaa qanoq aamma misigissutsit soorlu nillianeq eqqaassaanga. Taava aamma peqqinnarsinnaavoq meeqqat isiginnaartarput ilaa inerteqqutaasunik isiginnaartarput nuannarisarpaat meeqqat. Pissutigalugu ilaa pissaganeq taanna anigorusullugu misigerusullugu ilaa inerteqqutaagamik isiginnaarunikkit taava imaappoq sanilliutissinnaavaa immaqa aqqusinermi ajortuliornatik, aseruinatik, taava filmeriarunik, ukua inerteqqutit isiginnaarunikkit, nammineq misigissutsitik assut pissagallutik, una rutsjebane soorlu ilaa. Taamatut peqqinnarsinnaavoq aamma meeqqanut soorlu inerteqqutaasoq nalunagu isiginnaaramikku. Hanimuna eqqaasaa taanna ilaa iluaqutaaneranut. Taanna aamma imaattoq. Soorunami suut tamarmik killeqanngitsumik isiginnaarneqarsinnaanngimmat meeqqanut. Taamaakkami aamma killilersimarneqartarpoq meeqqanut inerteqqutaaneq. Aamma apeqqutaammat killissaq. Meeqqap ilisimaarisariaqarami killissaq sumiinnersoq. Imaannginnami fjernsynikkut immaqaluunniit ersinartunik isiginnaareerluni aqqusinermukassasoq assinganillu iliuuseqarluni. Taamaattumik meeqqap ilisimaarisariaqarpaa angajoqqaamini ilikkarsimallugu killissaq sumiinnersoq ajortoq ajunngitsorlu aamma nalunagit. Uanga aamma sanileqarnikuuvunga aatsaat eqqaalerpara oqaluttuariarama. Kammalaaterujussuarnik uianilu panialu. Feriarluta ulloq taanna tikinnikuusut immaqa. Kiattuniinnikuullutik immaqa. Avannarlerni illoqarami. Taava sianerfigeriarmanga tassa arnaanni kalaaliminernik toriarluta. Takanunnerpugut. Taava uia anisaq nalunngilara. Pania iniminiippoq, nammineq ineeraqarami. Oqalorujoorluta. Arnaq ataaseq pisiaminnik takutissuikuit sukujupparujorujussuit tassa. Taava quiartorami, immaqa maani unnukkut aqqaninngulersoq. Nalugakku uanga uia anisimasoq. Oqaluttuaqattaateriaratta immaqa, takorloorpara immaqa inimi, qulaatungaani inimi immaqa fjernsynertorluunniit, fjernsyni ikumarpaluk. Quiartorniarluni nikuippoq. Nikuimmat aasimi uanga sikaritsimik tigusillugu ilaa imaattoq. Ikittaamik ikillugulu. Aatsaat tarrissoriniarlugu qummut. Majuartarfeqarami immaqa pingasut, allornerit pingasut sisamat. Taavalu perusuersartarfiit taqqamani immaqa ungasiarluni, inikkooqqaarluni. Aatsaat qummut tarrissoriniarlugu. Misigileriallarama saninniittoqartoq ila tassa. Bænkeerannguami issiakkut. Ikkamut uanga talinngillugu. Saninni soorlu issiassoqartoq. Allamik eqqarsariannginnama. Kakkaak arnaq atisalipallassimagaarama allani ila. Kjoleqaramiuk tassami isersimariaratta. Qarliit allagilerlugit. Soorlu qanga tamakku qarliit naqinnillit paakkaajusat tungujortutaartut. Taava tujuuloqarpoq. Ima ittumik. Iluatsigut aamma immaqa ilullertut ittumik. Bluseqartoq takusinnaallugu. Taava nujai allagalugit eqqarsarpunga. Immaqaasiit inisimasoqarsimappat ila tassami. Kisianni unnuk siusinnerusukkut ila malussarnanga allamik. Utaqqigaluarakku taanna quiartortoq. Suamisaartarlugu pigaluarakku. Akissananilu. Taassuma tiitorfia tigoqaa. Ila tiguleraa. Oqarfiga, haj, uanga. Ila, nammineq aalleriarit tiitorfissanik imaluunniit immiartorfissanik ila tassa imaattorlu oqaluullugu. Akissananilu taanna oqaluutaa, qiviassananilu taama malugileqiak nillertoq. Ila, attuuillungami issiagami. Nillertumik malugisaqalerlunga tassani nikuillunga ila qiviarakku isaruai qangani isarujorujussuit. Qernaareqqeqqissaani nujaqarpoq. Kisianni ilisarnanngitsoq, ilisarinngilara. Kammalaataalu amerlanerit tamatta ataatsikkut kammalaatigigatsigit ila. Nalussanngikkaluarlugu taanna arnaq kimaassoq. Taava qummukarama igaffikkoorlunga, inikkoorlunga alakkarlugu. Suli taqqamani perusuersartarfimmi issiasoq. Matuat kasuttualaarluarlunga. Kinaana isersimasoq? Kinaana pulaartorigissi? Pulaartoqanngilagut. Taava silarli matorpallattoq. Ilisarivillugu haajerpallattoq uia. Eqqarsarpunga qangaana anigami aamma taanna ila isumaqarlungami inimiittoq. Ingerlaannavillunga oqaluttuukkakku. Tassami sanianni issiasoqarsimasoq, inisimasoqarnersoq allamik. Naamik tassa taakkuinnaavugut allamik aamma isersimasoqanngilaq. Kamakkami taanna arnat ataaseq kammalaatiga ilaa. Suliartoqqikkatta ataasinngornermi Pikkens Bindersparkimiikkallarami. Oqaluttuullugu. Taava oqarami. Immaqa uffa uiga allamik arnamik pulaartoqartoq ila taamatut imaattoq. Taava ingerlaannaq uiminut sianerluni. Uiat assortorpaluppaat naamik. Immaqaana Kaala susimasoq pinerpoq ila. Upperinnginnamiuk nammineq aamma tamakkua ila. Taava ilungersuullunga atisaat tamaasa oqaluttuarikkit. Piffissaq sivisoorujorujorujussuaq ingerlammat atileqarami. Atiliat qummut kasuttoriartorlugu ima. Aperiartorsimagaa malussartarnersut. Nammineq kamavilluni kamakkami ila. Isersimasoqartarluni. Taava aperisimagamiuk taanna isersimasoq takusarneraa ila qanoq ittunik. Oqaluttuamik asserpiannguaq ila. Tassani atiliinut aamma pulaartarsimasoq meeraa ersiortillugu taamatut. Kisianni taanna ila imaattoq attuumanera nissunnut maangalumi talinnut tuinnullu ila. Nillertorujorujorujussuaq. Taavalu aatsaat kingorninnaat eqqarsaatigilerlugu tipi eqqumiitsoq soorlu toqusorsunik ila taamatut. Kinannguaq taama kinarsuunerporluunniit pulaarsimavoq. 2000-imiuna imaattoq toqusoqarnikuulluta. Misigisaqarama. Unnukkut, imaattoq uiga oqarpoq, filmigassaqarputit. Filmit tamakkua asanninnilersaarut uanga nuannarisartupilussuugakku. Imaattoq. Assut qilanaarlunga tassa imaattoq. Nammineq innariartorniarpoq. Soqutiginnginnami taanna filmigassara. Taava tassa innariartorpoq. Filmi ingerlavoq immaqa halvanden time missaani. Naamik, tassa fjernsyni qameriarlugu innariartornialerlunga. Ja, tummeqqakkut qaliaqaratta. Tummeqqakkut majualerlunga tummarlugu imaattoq. Siulleq imaattoq. Tumma. Imaattumik. Computertarfianinngaanniit ikaarpallakkami imaattoq. Sinittarfimmut. Isumaqarlunga uiga. Imaattoq. Aatsaat innariartortoq. Taava ima eqqarsarpunga. Kakka imaattoq. Computererujoorsimagaanni imaattoq. Kisianni ingerlarpalukkami imaattoq. Støvleqarluni. Soorlu støvlersuit oqimaapaluttupilussuit atorlugit sinittarfiit tungaanut ikaarpallakka. I havde maksimalt 3 måneder. I vidste ikke, hvor meget I havde, men I vidste, I ikke havde mere end 3 måneder. Og jeg synes, det er Taamaassorlu tassa ima qummut aallarlungalu. Issorsunnerujussuaq naagakku saangutit. Tassani quilertaamisupilussuuvoq. Qummut tassa malugalugu quilertaamillunga ima. Kisianni tassa eqqarsaatigalugu ima aatsaat innariartortoq uiga. Ima. Kisiannili eqqumiigalugit taakku støvlit atugakkit. Taava sinittarfimmut iserama siningaarama ajornaqaaq uiga. Ornillugu nipaassaarlunga itersaraluarakku nikissinnaanngilaq sinissuataartoq tassa. Pigaluarakku naamik nikissinnaanngimmat. Innarama imaattoq. Itissanassoralugu tassa tassami attulaarlugu itersaraluarakku. Naamik tassa itersinnaanngilaq. Aqagu uani oqaluttuullugu. Tassa tupigalugu imaattoq, tupigigakku. Erniinnaq aamma imaattoq oqarfigalugu itertarami. Itertitassaanngivilluni unnuk taanna. Aqagu uani oqaluttuullugu. Pulaartoqarsimagunartoq. Suleqaterput toqoreersoq aamma. Taamani 70-ikkut naatsorneranut toquvoq. Kissaatigisaliortussaalluta toqqaannartumik, kissaatigisatuartussaallugit. Tussiummik ataatsimik suli inissaqartoq paaseriarakkit, minutsit inaatsorsoriarakkit, nuut ataaseq aamma ilanngussinnaavara. Ila kissaatigisarpassuusarmat. Taava porniisivitsinni tassani ujaasissutit pappialarparparpassuit. Tussiup taanna ujalerpara. Taava misigisimallunga kisimiinngilanga taamatut una misigalunga. Qiviarnera naammattuillu taanna toqoreersoq. Isaruai qanganisaami, qanganisaami silittorujussuarnik sinilliila. Saammaruloorluni qungujulluni isigigaanga. Tamatumunaluunniit tassanngaanniit aninera eqqaamanngilara. Teknikerisaniana. Arpaannaavillunga qimaavunga ila. Taavalu sunaaffa qarsorsimavunga. Ila tassami takuillugu takuakka uuminarlunilu alianaallunilu ila. Takussaganngisara tassa. Taava taanna isiginera. Isai aamma taamaattuugami ila. Saammaruloruloorluni qungujulalluni sallaappasilluni ila. Soorlu takummaasutut isai isikkoqarlutik ila. Alianaarlungalu quilertagalugulu. Taava imminut oqarfigisara ila qanoq aamma toqoreersoq ersigissavakkit. Imminut naalakkerniarsarisarpunga. Ersitorujussuunikuuvunga immaqa tamaani sulileqqaarnerma nalaani tassa 20 missaani, tassa 25 missaani immaqa ukioqarlunga. Taamanikkut quilertusarpunga. Aamma sukujoqartarnermi ila. Aamma ungasinngitsukkut ukioq. Sulitaartartormi. Iluarsaavilluta innarpugut aappariaasiit soorlu sininiamisaartut isikkoqalereersoq uanga tassa atuarpunga atuaqqaartarama. Sinittarfimmi tassami inikitsuarannguugatta. Sinittarfimminngaanniit initaqarmat. Sakkortoorujorujussuarmik uingiaramisigut. Uingiarniariartoq uernataarniassaqaaq saapilooraminga. Annuttorujussuulluni sunaana. Taava oqarneralu ima iligaanga. Tassami ila nalugakku suna. Kisianni tusaallutigu uingiartoq. Taannaqami immitsinnut isikkuserpugut, nillissanatalu, nikinniaratalu. Ilami tupannermi, aamma nipitunermi taanna uingiaq. Nalunanngitsumik aamma ersikumisaangajaavilluta marluulluta. Isussuuppara. Takusalaariaruk. Uffa, marluinnaalluta. Ilaanni paarsaarussasaqanngivilluta tassami tupangaarata. Soorlu pissanngitsut anillattorlu. Uanga makillunga igalaaq saagueriarlugit taarsuup ataaniluunniit ilaa inoqassasoralugu igalaaq ammarlugu misissuataaraluarpara eqqarpoq. Inungasoqanngivissoq. Anillalluni taqamani aamma marserpalukkaluarami sumillu aamma soorunami ersittoqarani. Ja, taama uingiarfigisimanerpaatigut aamma. Aamma ima, eqqaamiutta naasuutaa aamma paaralugit, aamma juulleqaammataani. Inaanni aamma tassa inuttaa oqaluttuartareersoq arlaannik ima misigisaqartarluni. Kisianni upperineqassanani, viissuertinik allaat tamaasa qaaqqusarsimagaluarpaa ilaa misigisani. Ulluinnarsuaq ilaanni seqinnari. Taavalu assortortarsimagami. upperiumaneqarnani. Ullaaralaaralaa arfineq-marluk suliartortussaallunga. Immaqa tallimat qaangilaaginnaraat tassa. Naasutaa imerteriartarpakka tassa. Taava misigisimagama aamma tassani kisimiinnanga. Arlaannik inoqarpoq. Aammalu nalunagu inuttaa Islandimi feriartoq Aanaakkut. Anartarfimmilu inoqarpalulluni uffarfimmi ilaa. Taavalu ikersisimanerani takusinnaallugu qulliit ikumasut. Uangalu kisima matuersaateqarlunga tassungalu. Kisianni tassani takusaqarnanga ilisat ilaat nakkarlutik qangami makkorpallattannguaq silataani. Aalajangersimaqqissaartoq. Sunaaffa qanormaa nammineq minunaaraalluni tunissutisiarinikuusaa aatagigaluamininngaanniit taanna meeraq cykelertoq. Kisianni taqqamani ilerpasissumiilluni ilaa nakkartussanganani. Qasseriarluni taanna nakkarpoq. Siullermik quilertaamikujulaarlunga. Naamik. Immaqaana assakaasoqarami ilaa ima tummarninnilluunniit. Kisianni taava paasileriallarakku ima uninngasussanngorlugu tassami uninngatillugu ilineqarsinnaalluni. Sanneqqallunilu ilaa. Kisianni aalajangersimasumik tuttarluni. Tuffeqarluni ungasissumik. Imatut nakkarnani qanoq ammuinnaq ilaa. Ungasissumik tuffeqarluni. Inuttannguatigimmi oqaluttuullugu naa. Kamanngilarluunniit tanngakkami qujanaqaarmi. Assortortaraminga kikkulluunniit tamaavimmi angajoqqaama aamma assortortarpaanngilaq. Imaallaat illit uppernarsivat. Susoqartartut initsinni. Aallakaatitassiaq siulleq aallakaatereerlugu sianerfigitippugut qanittukkut sakkortuumik nassuiaatissaqanngitsumik misigisaqarsimasumit, imatullu oqaluttuarpoq. Uanga ulluinnarni malussarneq ajoraluarpunga. Kisianni tikeraqaratta, ilaqutara maaniitillugu sapaatip akunnera. Taannalu ilagisaqarluni aamma arnat marluk maaniitikkakkit. Siullermik taakku oqaluttuarput malussarsimallutik. Taava kingornatigut takusaqartarlutik inimma iluani. Qanoq ittoq? Taartuinnaq, qernertoq. Inuttut isikkulik. Inimi sofapuami issialluni. Tassa siullermik taanna panimma aatsaavata takusimasaa inuk. Inimi issiasoq uani imaasilluni nerrivimmi. Sikilluni. Kiinaalu ersinnani. Takugamiuk taava ingerlaannaq igaffimmukarsimavoq. Aappamiinneq oqariartorluni. Takusani pillugu. Kisianni sunaaffa aappaata aamma ilisimaareersimagaa aamma takusimallugu. Unnukkut aneerujooreerluta taannalu kammalaatiga angerlarluta. Taava eqqumiittumik pisoqarami. Qanga? Arfininngornermi kingullermi. Immaqa ullut 14 missaat qaangiupput. Sila alianaattorujussuaq pisuttuarujooreerluta. Qasusorujussuulluta, ulloq naangajallugu pisuttuarnikuulluta. Sila annarissarluta. Taava Oqalorusaajutigaluta iseriartorluta. Tassami qasusorujussuugatta, aneernikuugatta. Isiliivilluta matu silarleq kananiittoq. Mapperniarlugu pisarnertut tigugakku. Matu taanna oqimaalaartuuvoq. Nukiit annertulaartut atorlugit mapperneqarsinnaalluni. Anoreqanngitsorujussuuvoq. Alianaatsorujussuulluni. Taava matullu tamarmik takusinnaallutigit matoqqasut. Kisianni tassanngaanniit mapperiarniassallugu nukikkaluunniit atunngilakka. Matut taanna nammineq mapperami. Sukkasoorujorujussuarmik ajanneqartutut illuni. Taava uanga eqqorneqarlunga. Itisuupilussuarmik kilerlunga. Issakka nakkarlutik, kisianni aserornatik. Qimaariarnissannulluunniit piffissaqanngilanga. Qimaariaraluarpunga angumeritillunga. Taava malugivara allat takunnginnakku innersuaq. Tuparujussuarlutalu. Sumiuna suatungaani susoqarami? Tassa una matu. Tiguara imatut, mapperniarlugu. Taava nusorianngilaraluunniit namminersuaq ammaqigami sukkasoorujussuarmik. Uanga nukikkaluunniit imaat. Una artungajappa sukkasuumik ammarniaruk iluaninngaanniit imaat ajanneqartussaagami. Tassa taassumunnga aporlugu kilerujussuarpunga. Takusinnaavarsi aajuna allunaasartaa. Taassuma tassa noqippaa. Ikiortillugu aatsaat sukkasoorujussuarmik mappersinnaavoq. Misiligarparput aamma taanna ullut qaangiummata. Tuaviinnaq qummukarpugut marluulluta unartaarpatillu. Susoqarnersoq apersuutigaluta. Paasinnginnatsigu. Qummukarninni malugilerakku maanna kissartorujussuarmik kuuttoqartoq. Paasilerpara angisuumik kilersimallunga. Aanaartupilussuanngorlunilu. Taava tassani aatsaat tupattorujussuanngularatta. Ermiummi tarrara takullugulu kiinara tamarmi aaginnanngorluni. Tupakkama assut taama annertutigimmat kilernera. Taava ilagisannguara paatsiveeroqqagamami uanga. Tusaavara taxanut sianerpaluttut taava saanaliaattariaqarlugu. Tarrara takuakku itigaarmat soorlumi saanera nuisoq. Ingerluni tassani tupannarami. Mapperfigitiinnarlugu imminut mapperfigissaguma taamarsuaq kilertoqarsinnaannginnami. Saanamukaratta liimmertillugu. Aajunami suli ersippoq.